igiye kumitana koko kwera. Oh my god. Ariko se mana twaba tuzize iki? Wow! Ngubu tumaze gatatu tutarya. Oh my gosh! Umunsi ndabona icyo kurya n'amayeri kira. Urugo naho nabamira busa ntacyo kurya gihari. Hariya baracanye. Ariko sinakora mwarya kwirahurishkayo. Nasanga buyiyemeza nkahaguma. Bakarura mari nanjye bakama kuko ibintu bikomeje kugorana. Kanze njye kurahurayo. Ndabibarira paka barabima ibyo kujya byose. Bishaka isabura kumera ubandi. Yes. Nese bishaka gake. Narinje kurahura. Nasa kurahura ducanye ntago ducanye. Ntago ducanye kandi umwotsi nabonye mucanye mwebwe. Nuko turi bari gutara ibitoki naho ubundi ntago ducanye da. Ibitoki. Nakarimo se gahiye vuye. Nakarimo kare gahiye. Oya nase ibitoki baciye ejo. Narinje kurahura. Kurahura nta muriro nawe. Urapfa kundebera kuri ayo makara nyine mwamwe gutara ibitoki. No sinye mwamwe gutara ibitoki. Amakara bahise bayazima. Oya uramwotsi rukuvaye nyama imyotsi mwana yariri bari bajimije amakara. No simyotsi ba mu makara akonje. Amakara akonje bamenya ha amazi asigaye acumbe kumwotsi kugira ngo yongere y'umuka. Igiye musigaye murinjyaje. Kareka nanjyana. Umaya akariro. Najya kwishyuhiriza umushyushyu mu rugo. Akariro se. Nyamara nanakuha. Narase nkubeshye ni uko Imana ngo ndi kukubeshya. Umwotsi nawe do. Hari umwotsi uri kubura. Umwotsi urahari. Ntari ngaho maranye no ku kibirite nye. Ngagihari. Ikibirite natwe twakiriye kumuturanye. Ngaho ramuka. Je. Ariko abaturanye b'iki gihe nabo ibintu bihaye. Ndareye ko njyamwe ko wasanga n'ibyo murabimenera ngo. Ariko ndabirya. Ibyo umunsi wo ntago murancika ndabiryaho warayido. Ndagapfusha rukara ndabiryaho. Ibintu mwihaye muzajya mujya mwenyine abandi ndari kubirya. Yewe ibyo umunsi ndabiryaho ndabiryaho.